Kaminuza y'Uburundi kuva kuri uyu wa mbere yakiriye abanyeshuri bashasha. Mu bigo bitandukanye vyayo hari uruja n'uruza rw'abana bashasha. Baba abahungu canke abigeme, ico bahuriyeko ni isuku ku mutwe hamwe n'udukoresho dutekera impapuro bagumana mu ntoki. Kuri uno musi wa mbere, abashoboye kwigishwa bikeyi mu bijanye n'ubuzima bwo muri kaminuza ntibari kirenga. Bamwe mu bariko barabateza batubwiye ko benshi bakirondera ama documents yo kwiyandikisha muri kaminuza. Ivyo bikorwa vyo kumenyereza abashasha bikorwa n'umugwi udasanzwe ushirwaho n'ubuyobozi bwa kaminuza. Uno uraheza ukigisha inyifato ibereye, kuko ngo ariryo shingiro rya vyose. Nubwo biri uko, hari abanegura ko abanyeshuri bashasha batagihabwa inyigisho zibereye, kuko bigaragarira mu makosa amwe amwe usanga baguma bagwamwo, nko kutamenya abagutwara n'iyo witura, kutubaha abigisha, kumenya inyambaro nziza n'ibindi. Ni mu gihe mu myaka yahera ibikorwa nk'ivyo vyo kumenyereza vyari bikaze, mbere bigasozerwa n'ico bita baptême universitaire. Yamara hari abahora bikika mu kiza ico gihe, mwene ivyo bikorwa bikava mu guhohotera agateka kazina muntu. Ni muri iyo ntumbero kuwa 7 Kigarama 2007 ubushikiranganji bw'indero bwahagaritse icitwa kumyuzura n'ibikorwa vyose vyoba bisa naco. Ico gihe iryo tegeko risohoka, ni naco gihe hahagaritswe ishirahamwe ry'abanyeshuri ba kaminuza y'Uburundi, Association des étudiants de Rumuri, ASER, abanyeshuri batari bake barirukanwa. Leta ico gihe yasavye ko hotegurwa icitwa intégration, gutyo abanyeshuri bashasha bakamenyerezwa ariko agateka kazina muntu kadahonyowe. Yamara nubwo leta yagumye yamama, uwo mugigwa ntiwigeze uzimangana burundu. None kubera iki baptême universitaire? Umwe mu bahejeje kaminuza y'Uburundi mu myaka ya 2005 yabwiye ikinyamakuru Iwacu ko uwo wari umugigwa wo kwakira icese abanyeshuri bashasha mu muryango wagutse w'abiga kaminuza y'Uburundi. Ngo kubera abanyeshuri baba bava mu mihingo itandukanye y'igihugu, bafise n'ingeso zitandukanye, kaba akaryo keza ko kubereka umurongo ngenderwako mu ntumbero yo gutegura kubana neza mu mahoro n'abandi. Uyu mukurambere avuga kandi ko kari akaryo ko kwigisha abo bashasha kumenya ibibanza vyubahwa nka restaurant, bibliothèque, mu rutonde rwo kurwanya akajagari. Akandi kamaro k'iyo batisimu kwari ukwereka umunyeshure mushasha ingene kaminuza ipanze, ibisata n'inzego biyigize, ku buryo azomenya iyo yitura mu gihe hari ico arondera. Hambavu y'ivyo vyose, ibatisimu yarafasha kunywana kw'abanyeshure, kuko ngo itarobora uwo ni uwa Nyarucari, uwo nawo ni uwo mu bakuru. Wasanga ngo umwana ava mu c'amazi mu Cankuzo asenyera ku mugozi umwe n'utarigera abona igipfungu na rimwe, kubera yavukiye yongera kurira mw'irohero i Bujumbura. Kuba rero ngo uwo mugigwa warafuswe canke naho uba ntube ukirimwo inyigisho zikwiye, hari inyifato zitabereye zibonekeza ubu mu banyeshure ba kaminuza y'Uburundi. Umwe mu bakozi ba leta yabwiye ikinyamakuru Iwacu ko uyu munsi muri kaminuza y'Uburundi hibonekeza ingeso zigayitse nko kugwana, guhohotera mugenzawe, ubusuma n'izindi. Avuga ko aho hambere ibintu nk'ivyo bitaba. Nubwo biri uko rero, hari abatigeze banywa mu mazi uwo mugigwa wa baptême. Hambavu y'ikarashishi yababa iya gisirikare bakoreshwa, ngo hari n'ibijanye n'ihohoterwa rifatiye ku gitsina ryabamwo. Hari umwanditsi wa Yaga mu 2020 yibukije ivyakorwa muri ico kiringo, nk'ivyo bita gukontrola umusumari. Aha avuga ko umwigeme mugufi afise icicazo kitari gito bita Tenenge Oboso yatorwa agashirwa imbere, hanyuma bakamuzanira mugenzi we w'umuhungu bita Giti, maze wa mwigeme agatangura gukorakora amaguru ya wa muhungu kugira barabe uko umubiri w'uno muhungu uvyitwaramwo. Ivyo vyakorwa imbere y'amaso y'abantu barenga 100. Uyu mwanditsi avuga ko barinze bagutora ngo uje gukina iyo jeu utari cool, amahirwe yo kubandanya kaminuza atari ikirenga, kuko ngo nk'umwigeme yakuriye mu mico y'ikirundi vyari bigoye gusiporta. Muri rusange, ugereranije kuraba yaba bize kaminuza y'Uburundi kera eka na bano ba vuba, ngo umugigo wo kumenyereza abanyeshuri bashasha urakenewe gose. Yamara ngo hakenewe intunganyo nziza kandi iri no ku rutonde rw'ibihe vya none tugezemwo. Kuva mu mwaka wa 2023, kaminuza y'Uburundi yamye itunganye indwi yahariwe kwakira abo banyeshure bashasha. Umugwi uba urongowe n'umuserukizi w'abanyeshure bose niwo witwararika ivyo bikorwa, kandi bigatunganywa mw'ituze ntangere. Uyu mugigo wo kwakira abanyeshure bashasha muri kaminuza, mwebwe muwakira gute?